Czy słyszeliście kiedyś o efekcie motyla? To część teorii chaosu, która mówi, że trzepot skrzydeł motyla, na przykład w Ohio, może po jakimś czasie wywołać burzę piaskową, na przykład w Teksasie. Ten przykład ma zobrazować, jak niewielkie zmiany mogą wpłynąć na pracę dużych, złożonych systemów. Często jesteśmy nieświadomi tego, jak nasze słowa czy gesty mogą oddziaływać na zachowanie otaczających nas ludzi. Niepozorne działania mogą prowadzić do poważnych rezultatów, jak w teorii matematycznej. Codziennie podejmujemy wiele decyzji. Często są to decyzje finansowe, które wymagają od nas odpowiedzialności. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich konsekwencji naszych działań. Możemy natomiast spróbować nauczyć się je kontrolować. Dlatego powstał edukacyjny symulator ekonomiczny Inwestor. Inwestor to instrument zdobywania i wykorzystywania wiedzy praktycznej w zakresie ekonomii i rachunkowości zarządczej. Pod postacią symulacyjnej gry strategiczno-decyzyjnej kryje się narzędzie do nauki podejmowania decyzji. Inwestor to wirtualne przedsiębiorstwo. Przedmiotem planowania strategii i podejmowania decyzji jest jednorodny wyrób produkowany i oferowany przez zarządzane przedsiębiorstwo. Przedsiębiorstwo to konkuruje ze swoim produktem na globalnym rynku. Rynek ten składa się z zespołów uczestniczących w grze. Symulacja polega na planowaniu, a następnie podejmowaniu decyzji w umownych przedziałach czasu, które w rzeczywistości odpowiadać mogą kwartałom roku kalendarzowego. W panelu znajdziemy takie elementy jak rachunek zysków i strat, bilans, przepływy pieniężne czy różnego rodzaju wskaźniki. Koncepcja gry oparta jest o cykl Deminga. Obserwacja, analiza, planowanie i działanie. Prace Williama Deminga stanowią fundament sukcesu organizacyjnego najlepszych światowych firm produkcyjnych. Uczestnicy analizują sprawozdania finansowe firmy. Na tej podstawie planują i podejmują działania. Po podjęciu decyzji następuje zamknięcie okresu rozliczeniowego. Program tworzy sprawozdania o sytuacji ekonomicznej firmy i jej nowej sytuacji na rynku. Uczestnik gry może od razu zaobserwować konsekwencje swoich decyzji. Po analizie zmian ponownie planuje i podejmuje działania. Rozgrywka to cykl analizy sprawozdań finansowych i podejmowania decyzji. Gracz zyskuje nie tylko wiedzę o pracy przedsiębiorstw, ale i praktyczne umiejętności zarządcze. 2000 lat temu Konfucjusz powiedział: powiedz mi, a zapomnę, pokaż mi, a zapamiętam, pozwól mi zrobić, a zrozumiem. Learning by doing to najskuteczniejsza metoda nauczania. Przez bezpośrednie działanie możemy przekazać dużą ilość wiedzy, którą odbiorcy łatwo będą mogli zastosować w praktyce. Inwestor służy jako platforma treningowa zarówno trenerom biznesu, jak i nauczycielom przedmiotów ekonomicznych. Symulator wprowadza graczy w świat przedsiębiorczości, pozwala zrozumieć rządzące w tym świecie mechanizmy, przewidzieć konsekwencje podejmowanych decyzji i poznać ich wagę. Wszystkie elementy gry są zgodne z ustawą rachunkowości. Edukacyjny symulator ekonomiczny Inwestor.